pa na mo kay manatnan. Gusto tangip hapit tayo dadan. Napatangap tangep uno tangep. Di na guston pronunciation nitan. No hikak iyo ibagan. Nahibatan nakpilian. Hakay abo ihong patuntan tangat nituan. Nang hinawaan ay inoy inoy inay. Way aatang eetang aateng ay inoy inoy inay. Gustuot ni amin hidatan ay inoy inoy inay. Kalakay man yung kalangutan kananggan inoy inay nukihu at maninawatan. Dati nga programa katisagsaw taratyo iti Showbiz Cafe and Restaurant. Masarakan iti main branch da sa Jai Alomit Compound, Kim 6 Town, Poblacion, Lautredan, Benguet. Ken adamat iti branch da sa Jai Talisur, Toba, Benguet. Iti kanayon na impormasyon, mabalin niyo kantakan ni Suda, huwano pasyaran niyo iti Facebook page da Showbiz Cafe and Restaurant. Kakabsat kan kakailian ag sapsabol kayo kadi ti beach resort nga pagdigusan ag tuyan ti kabarbaro na pintas kan nalinis nga beach resort. Kukwa kan iman manihal ti kailian tayo dito'y kaigurutan. Cordilleran Beach Resort. Cordilleran Beach Resort, located at San Fernando, La Union, Barangay Pagudpud. This is a beachfront resort that includes swimming pools for kids and adults, restaurant, resto bar, and with fully air-conditioned rooms, exclusive for all possible occasions such as birthdays, weddings, meetings, and team buildings. Only an hour and 30 minutes away from Baguio. For inquiries and reservations, contact them at 0929-3715-606 or 0930-320-3012 or visit their page, Cordilleran Beach Resort. DCIT iti mabilang tibulan na iti Honyo taon 2024. At yung manan nga sumangsambay kada kayo dito programa ito yung special manipur pa lang dito na 90.70 radio. At dito pa lang ito program yung DGL Alegri ba ng isbong link kayo makakaduain ganal 780 rabi. Kalapasin siya kayo manan na medyo naladaw tayo basit. Basta lonis according to you ako. Welcome kayo man namin. Gagayam ka sa kilan, papagayam ko dito tangatang. And they got agdatanggay direct programa tayo apo. DGL Special. Ito ang programa isagsaw tayo iti DGL B6000 Lights for all occasions. Mabalinda ka kontaan iti 0949-411-4126. When mabalin ko yung ag-message iti pages tayo iti DGL page kaya awang ti Cordillera page. At dan na iti napalabas sa pong 17 minutos kalapasan iti alas 6 iti Sardam. Ito yung oras kiti sagsawat karati apo. And Sir George Panasan iti Rafi Tolfo in action. Vice Governor, Benguet Vice Governor Erickson Felipe Aliastagel, Dr. Cosme Garasgas Jr., Mayor Florante Bandares Jr., and of course, kabayan councilors, Malukusalan and Jocelyn Maravi. Kasama ng isagsakot ka rin man lang, dito ba Mayor Clarita Salongan, kaniya Toba Councilor, Toba Vice Mayor Maria Carantes, kan Toba Councilors, Eugene Gabino, kan Gary Bihias.
Shoes am takjubara ha? Pambungin nga sa imiyong iterate programa di digital special. Ngato'y ngata siuswara ka, waray problema pagka nagtakakinama. Inakan mo sumudyag madukod, isuwahag sa puso, ito nandyan sa mo. Siyusakak maikari, sitangaran mo, babaan niyakan sumpo, isayaw ko'y ngaran mo. Sikha mo Diyos, iyak na malim, akungan to'y nahapus-pusin. Ako ipuso, tamtap jiwara ka. Babaliwimak, ibuwan mo'y pasingko, ang magmuwak dyan instrumento. Sa ikuwang bungoy sembah mo, malipod nuntan kapulos mabindah. Siyusakak maikari, sitangaran mo, babaan niya kan sumpo, isayaw ko'y ngaran mo.
Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa jay second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town, Poblacion, La Trinidad, Benguet, babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw da lulukat kapsat kailian, nahin kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadumapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayon ng detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. This program is brought to you by Sante Barley Beauty and Wellness Cafe, where they offer unique and special products such as Sante Barley Powder and Sante Barley Capsule. The place also offers a cozy ambience where one can indulge the best tasting coffee and other refreshments. Sante Barley Beauty and Wellness Cafe is located at the second floor of Baban Building, Kilometer 6, Poblacion, La Trinidad, Benguet, beside Agency Shop Police Accessories. Sante Barley products are also available at the second floor, room number 4 of De Leon Building, Lacandula Street, Baguio City. For more information, contact them at 0920-282-3815 or 424-0630. Okay, ito na tutuloy tira ito programa yung special, digital special, Manipur pa na 98.70 radio. Hindi or the rogyan nga may basa ka rito yung greeting nyo. Pangablaw yung apo, rito ay ito nyo tibiyang. And narasa ka nagasat nga pa nagbibuyakin manang analyze bit like, yeehaw! Thank you very much. Thank you very much sa mga kalugong Ma'am Ernst Dangatan, believely, may shout out. Nice meeting you. And personal. And of course, congratulations sa 82nd na 81st anniversary da idi Kalman. Sa Jay Francis Restobar. Insan Eric sa Tornero, naras sa kanagasat nga panagbibuyan. Good evening kinyamin Anita Ambagyo, Nueva Vizcaya. And salamating semanan, itidakal nga piuso manang analisa. And of course, karito papagayam dito Hong Kong, nimbag-nimbag oras yung amin, evening yung amin dito, ngayon labas na. And of course, kani ipagjari ang anay panoy itong may shout out. Ayan, ito ko kuam dito Muntinlupa. Hello kuya, watching here at Muntinlupa. Reynaldo Pawad Alipio Chamos, Marcelo Nembanga oras ti amin. Anat kanayon, kastamat kinyayo. And of course, kinyamin harita Addafang. Daryl Adonis, shout out, idol. Kastamat kiniyaw. And of course, anikap sa Tagarliho, M. Ziming. Ang kunasabat na ito, ijay ko, HK. And official alman na DJ Al, karito ipadak nga at the bad day na tatani. Apay nga, anya nga bad day, jay monthly ba? Hey, evening to. And shout out Hakano Insan Idol Daryl Adonis. Alright, greetings from Insan Remart as one day. Good evening ating DJ All. Alright, once again, good evening to Hamanang Analyst Bidlay. Kaniya, yes, kapsat Fabi Zipol, watching from San Fabian, Pangasinan, Kalalpas Tudo. Apo, DJ Ditoy. Yehay, patukan mo man DJ Adia Ilocano version. Arak, alright. Dito naman ti Arak. Ado pala ingan ti Arak ka. Na ado mo lang ti patambad na. So, ano ang ginom ka ti Arak? Di kalalaingan na lang. Tapno rumwarte laing ti amin. Nangaglasing nga laing. Renta, ada ti pala ingan nag-English. Tulungan ng palaingan na istorya, ibang ka na istorya. Palaingan na pulutan.
Sakot orange pulutan lang niya. Dionisio Bugnay, Lawa, mega shout out in happy watching. And of course, kana Leonida daw Anis, watching from Hong Kong, evening DG. Alright. And good morning, wifi dyan sa BVI, British Virgin Island. And Marjorie Casamero, up. Good evening, everyone. Kastamat. Kaning Jeep Titi Lonyo, narasa ganagasat nga panabubuya. Kani Angie Oras, may shout out, hello ma'am. And of course, kaniyamin na po, ang dinding agbuboy ay dito programa tiyo, digital special. At ito yung nakatune in, 80 Red Radio da. So di naman, ngaluglugat yan yung apo. Amin na apo nga madanunan, iti signal, iti stasyon tayo. Welcome kayo dito programa tiyo. Karag ito, yung kanayon nga nakamonitor nga kadwang biyaheros. Sa di naman kakasada tiyan nyo, safe driving lanta. Of course, sa aking mga kapularis, mga shout out. Mga kapula sa daan, mga taxi drivers na sweet lovers. Yahay! Basta 80 Ricos tayo. Sabat ka rito, pasaeros yung ako. At ito madamagkap kape, dito kapian ni Manang Jodate, dito sa Lautar na naimbang oras siya amnita. Bueno, hati man iti may sapang sa miwang abroad ay kananda. Yan, kaya man nga dedicate karito ay amin nga kahilian nga OFWs around the world. Okay, madi na nga basaan ay apay ngay. Right, so dito yung apo. May baka kaya na rito may isa. Ayan, kanta ni Mr. GPM. Ayan. Naianak tako ay magaan Ngembaken say gapos kumapsutan Mananap takos en kataguan Ed balasing yais nan kadaan Edabrut kay mandiin mo yan Emrigat diin ka ang anosan Labanan dasan iliwot kay man Ta pamilya en matulungan Rigat tadabrut Adam balangan Baken kompormian gastosen Baken nalalaka ay lagpuan Mamingsan adi dapay mga Kalalayat pilang tumatdaten Gasto sinetan wada kasih Uray tan waday dumatdaten Taganasen biyaginan lubong Taun aguam amayen Kontrada at enggay malapsutin Intungin siping ay naidolin Yan intupay
Adam balangan Pakin kompormian gastosin Pakin nalalaga ay lagbuan Maminsan adi dapay mga Rigan tatabrod Adam balangan Pakin kompormian gastosin Pakin nalalagan ay lagbuan Maminsan adi dapay mga Maminsan adi dapay mga Ito yung programa kat isagsagot kada kayo iti Wonderloop #1 bis addictive para kada gito'y makina iti luglugan nyo. Diesel man wano gasolina dagita ilaw nyo lang kada ag-change oil kayo. Wonderloop kat magatang nyo kada gito'y distributor iti Baguio Benguet iti Jersey Auto Supplies adati istorda sa Jay Irisan, Quezon Hill kan sa Jay Pico sa punan lang ni Ma'am Nancy Lampuyas. Kastamat nga magatang nyo sa Jay Jerry Auto Electrical Auto Under Chassis kan Auto Supply adati istorda kan shop da sa Jai Cruz Latrinidad Benguet ken adamat iti branch da sa Jai Pogis Latrinidad Benguet sa pulanang ni Sir Jerry Gaspiri. Usok mo sagot ko makina mo protektado sa #1 bis addictive Wonderloop. Do you want to get away from the busy streets of the city? Look no further than Uncle Sam's Ecotourism Park, your destination for relaxation with nature. Sam's Ecotourism Park is located at Rocky Homes, Kilometer 5, Asin Road, Baguio City. They are open from 8 o'clock in the morning until 6 o'clock in the evening. A perfect venue for all activities, special occasions such as dedications, birthdays, weddings, seminars, and team buildings. They are equipped with complete kitchen amenities for the comfort of your events. For more information, visit their Facebook page, Uncle Sam's Ecotourism Park, or contact them at 0907-432-1069. Bring your family and friends for a day of fun and adventure. Uncle Sam's Ecotourism Park. At dahil sinapalabas ang 37 minutos sa kalabasan iti alas 6 iti Sardam Philippine Standard Time. Kaya po naikinig dito lang sa 90.70 Radio. Alright, dito ang oras kita saksako na katayo po iti Bone na exclusive errand services. When papagayam kasat kailan dito syudad iti Baguio kan iti munisipyo iti Latrinidad. Ada iti kabarbaro ang exclusive mono errand services. Masarakan ito opisina da sa Jay lot #1 St. Joseph Village, Baguio City. And of course iti portfolio dakat including dito grocery shopping and a package delivery in pick up, prescription pick up. Alright. And of course, mabalinda nga deliver iti urgent shipments, scheduled deliveries for regular shipments, and secure handling and transportation of packages. Okay? Dito Bone exclusive errand services po. Kat dagito riders dakat kabisado na niya iti pasikot-sikot iti syudad di Baguio kan iti Latrinidad. And of course reliable and trustworthy and competitive rates. Alright. Nalaka lang nga po iti Singerda iti 3 kilometers kat 110 pesos iti Bisfrida. And of course, iti succeeding kilometers kat 10 pesos sa per kilometer apo. Yan, kumpara makarag ito dadumang errand services ito syudad iti Baguio.
Kata dati pa lang iti kalakan niya hapsat kailian Bone Exclusive Iran Services. Mabalin niyo kontahan ni Suda 0917 1520858. Alright, okay. Good evening everyone. Greetings from Marjorie Casamero up Kenny Jepti Lonyo. Once again, may shout out Angie Oras, Marites Berang Mablay, may shout out. Good evening, mading. Pare Guzman, Jai Skyline Pigeon, sir. Salamat po. Thank you very much, Ma'am Angie Oras. Pure local songs tayo, tita. Well, anyway, thank you very much. Pada sa mga requested na duma. Siguro song niya o yung song. Good evening, sir. DJ Al, watching from Solano, Nueva Vizcaya, sir. Idol, alright. Sembang na evening yung amin dito Solano, Nueva Vizcaya. Ma'am Wasilita, and of course, Ma'am Jennifer Dalingay. Good evening po. Right. Ma'am Merne Sadkoy, may shout out in happy watching. And of course, sinading Gisrel Anasio Sukaw, may shout out. Good evening, sir. DJ into all as and to us all. Kaawang. Alright. Greetings from Manang Rusbang Line. Kenny Maydoro Ligaspi, Couple of Bestre. Happy watching. Jombert Trinidad, hello sir. Welcome sa ating programa in happy watching. And Cordillera Comprehensive Action Team, may shout out. You're right, may shout out in happy watching. Mga sirs and madams. Kaya of course, ni Ma'am Judith Aniban na Bungtan, narasakan nagasad nga panagbubuya. Once again, good evening. Kinita aming ngawan labas na. Ito mga kablaan, iti kahilian dito Bukod Benguet. Iti dito ang tan magamasal di dabito ang menshitan di si bendabsan. Ayan, di concert procons no June 29 and featuring dito Expo Band dito Poblacion Municipal Gym. Ayan, karigit ka na makitinulong ka tain tayo agbuya. Dito kayo lang dito Bukod Benguet. Of course, ita BSU Bukod Campus. Well, I'm sorry, ko manan nga na allergy dito sa may sa concert for August dito niya. And of course, featuring dito yung Pacquiao Brothers. Yan, manang GG, no, ang dandang ka. Forward mo man yung details na. Na birbiro ka tayo yung Facebook at awan. Ako mabiro ko. Evening sir, idol. Greetings from Cordillera Comprehensive Action Team. Rick Guzman, song Nalitaw Iyaman. Iyayaman mat. As a requested, Nalitaw ay layad. Mayan na nga ta. And Ani Fujishima Waig, may shout out. Nanrugi ng ibagaan ay nalita layan mo'n sakit sinrik na yang sabali kan biglaan di nangyari sa lutso sinemnem ko sinungata po nakasapulang mapasama
Digital watching here. Kapit tayo pa. Sige lang. Yaman ng Ma'am Jeremy Langbis. And request man Digital ka na iti wrong again from Garliho MZM. Alright. And good evening Digital watching here. Alright. Nalpas gam dito. Anyway. Balito ay bagbaga Hindawa may diipa Say uya Nakaputa Simbolinge ay uyak dina Yan tutuwa Bao ima in enda anak-anak ay nubaken sa kagasat mo way odo dumatempo Say uyak an-anapun masayang anak uyak inpakat dim kabaulan ay nandayan si ketua man sinrikna sinumdum yan labanan manakang kaiman nemnemen at sibigat oh saya ay nanita say uya an-anapun masayang anak Dito nga programa katisaksaw taratyo iti Showbiz Cafe and Restaurant. Masarakan iti main branch da sa Jai Alomit Compound, Kim 6 Town, Poblacion, La Trinidad, Benguet. Ken adamat iti branch da sa Jai Talui Sur, Toba, Benguet. Iti kanayon na impormasyon, mabalin niyo kantakan ni Suda, huwano pasyaran niyo iti Facebook page da Showbiz Cafe and Restaurant. Kakabsat kan kakailian at sapsabol kayo kadi ti beach resort nga pagdigusan agtuyan ti kabarbaro na pintas kan nalinis nga beach resort kukwa kan iman manihal ti kailian tayo dito'y kaigurutan Cordilleran Beach Resort. Cordilleran Beach Resort, located at San Fernando, La Union, Barangay Pagudpud. This is a beachfront resort that includes swimming pools for kids and adults, restaurant, resto bar, and with fully air-conditioned rooms, exclusive for all possible occasions such as birthdays, weddings, meetings, and team buildings. Only an hour and 30 minutes away from Baguio. For inquiries and reservations, contact them at 0929-3715-606 or 0930-320-3012 or visit their page, Cordilleran Beach Resort.
Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa jay second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town, Poblacion, La Trinidad, Benguet, babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw da lulukat kapsat kailian, nahin kayo pakagatangan karito di kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadumapay. Mabalin ni kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayon ng detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Okay, sa so, nabalati apo. 11 minutos kasakbayan ti alas 7:80 Rabi, Philippine Standard Time. Ayan, dito nga oras ay sagsaot ka na tayo. The Sir George Punasan iti Rabi 12 in action. Benguet Vice Governor Erickson Felipe Alistagal, Dr. Cosme Galasgas Jr., Kabayan Mayor Florante Bantaris Jr., and Kabayan Councilors Justin Maravi and Marilo Cuselan. Toba Mayor Clarito Salongan, Toba Vice Mayor Maria Carantes, and Councilor o Toba Councilors Eugene Gabino, Kenny Gary Behes. And of course, Poblacion La Trinidad, Benguet Kagawad, Chris Luna Ampagi. And of course, dito nga programa isang sakot ang rito man lang iti DJ Albi 6 Sounds and Lights for all occasions. Mabalinda ka kuntaan iti 0949-411-4126. Bueno, mabalik yung message iti pages tayo iti digital page kayo awang ti Cordillera page. Alright, as requested. Ano sa inyo? Tapag background music na yan. Ara ka ba? Yeehay! Belated Happy Father's Day karito yung fathers out there. Baka na pa agat arak nita nga fathers. Yan. Naunday a panawen anak sang ita nagrigat ngay lili. Yan, nakita nyo gamin pinan yung pasag ng itandang itay ko. Nagdi-lovers nyo. Thank you very much, iti 10 stars, Ma'am Garlihoy M. Zaming. And of course, good evening, digital watching here. Copy tayo pa. Okay. Once again, thank you very much, Ma'am Jeremia Langbis. And happy Monday kanya ti amin. Digital, pa-shout out man ni Auntie Imelda Marcos in Ibaloy Song. Tanong maparte ka sikat ay malipata ngem no mausawa na awaga. Oh, na yan. Yan, good evening. Yan, may isang text sa manipot kaniya 4859. Good evening, DJ Alhanzam. Pa-shout out man, nagito'y co-workers ko sa Rosemary Angel, sina Rica Latayon, Tabelon. Alright, nasaan na? Di mo tinanong Alpha Lonis, Ellen Corpus, ti nagpa-shout out ni Paloma, ti Happy Homes. Request ko man, Arak. Thank you, DJ Al. God bless you always. Yan, madama ti Arak Abaw. waksi. And Shima Maximino, make love shout out and happy watching. Iti ka awan mo, awan ser
Alright! Nakas ang biyag ko, tinted mo ang kalak-ama. Kas ko nakarot at tayo kat nagado ti palaingan ti ara kan nagado mati patambadan na. Naino, masaktan na. Pamangatang sa miwang Noral Kikarpio, may shout out. Pinanunot tuwin. Direto yung programa ito yung special. Ayat, insukat na pisa. And tono bigat manan, hindi ka sumadlang oras, hindi man lang estasyon kan, dahil man lang ang programa. Siyaptayin ka. Visual special. Ay agasam. Nakas ang biyag ko. And Kolkol Lopez Kibo, may shout out. Hi! Kamusta kayo dito adot? Kakaidiyan na. Adot ka ba yan? Karagsa ka, unay no, masaktan na. Di mo pinanunot, tuwin paay ko ngayat. And happy evening di dyan, lagbuya habang agi prepare the dinner. Mariti arak, mayati avocado, ay wow! Siyaptayin ka, inwaksi. Aramat mao nga, san ipensak kaidamas ni avocado. Normal di ko body kay mero shout out. And always welcome manang Lisa Bidlay, Annalisa Bidlay. Alright, God bless all of us. It's the 7th holiday. Yapo Diyos Taginas, yapo Diyos Nalaman siya dyan. Bye-bye. This program is brought to you by Sante Barley Beauty and Wellness Cafe, where they offer unique and special products such as Sante Barley Powder and Sante Barley Capsule. The place also offers a cozy ambience where one can indulge the best tasting coffee and other refreshments. Sante Barley Beauty and Wellness Cafe is located at the second floor of Baban Building, Kilometer 6, Poblacion, La Trinidad, Benguet, beside Agency Shop Police Accessories. Sante Barley products are also available at the second floor, room number 4 of De Leon Building, Lacandula Street, Baguio City. For more information, contact them at 0920-282-3815 or 424-0630. Dito yung programa kat isagsagot ka na kayo, iti